Bor man phaisi nwng yongmo. Koi kotor ma man babu. Em Modi ni bihik to. Rible. Modi ni bihik to. Rible. Aswk khe chini jamra mwkhwi ma thoka. Amswk ma thoka. Mairang muirung se swlai ma cha sura hari. Yak rok se swlai ma cha tong su. Fan nosto wng thangkha ekdom. Miya horo fan sara se ma thusu. Hwnkhe tini a logi o twi phaijak da sendro no. Mo fan mo se chikon sa phano twlang sinai mo. Ano aro se fan kotor nangya. Welcome to my YouTube channel. Jotono lamsogo hai tini vlog o hwnkhe norokno tini thumbnail nugwi norok sai mankha na. Hong Kong ni chosma rok sokphai khe buchini yang rogo. Hwnkhe norok tini vlog naitongni paithak jora. Hwnkhe Hong Kong ni chosma rok chwng nailainai. Hwnkhe tini jamra mwkhwi thas khe tanglainai si jamra mwkhwi masa baluk hai si. Hwnkhe chini nogo kokhoroksa borok phaio mo miyong. Ang khe ang jamra mwkhwi rok chalainai hwnkhe belai selar kha tini Narendra Modi phaibo Tripura o. Hwnkhe aguli rogo thangmaya ba bir rok tamjani phuru gari rok block khai tong phuru hwnkhe Agartala thana tongmani tini haiphano sogwiliya hwnkhe shopping rok joto cancel thangmaya tini. Hwnkhe tam khainai nogo tongo hwnkhe kisa berek tongo no. Hwnkhe tabuk thanai ang ani bai se nogo thanai. Hwnkhe aro thangwi nai yong Hong Kong chosma rok pai tubukha bo hwnkhe Hong Kong chosma rok nailainai. Hwnkhe jamra mwkhwi rok chawi nai ang haino phai phainai. Hwnkhe sari kisa bazar thanai, bazar thangwi nai ani nogo fan nosto wng thangkha. Mephuru ang ekdom fan sara se ma thuju hai se. Amswk kolom, amswk kolom kha. Wngkha hari thampui rok wari pura phul rwbabi gana hai se. Amswk khe miya ang pura tek tong kha. No tini vlog no nailaidi, tai norok Hong Kong chosma rok nailaidi. Hwnkhe naitongdi, tabuk nani video phaisinai. Hong Kong, ready, one, two, three, start, go! Kede yongni chosma kwtal mo. Bor man phaisi nwng yongmo. Koi kotor ma man babu. Koi kotor man bo. Bor chosma twi pair phaisa bai nang bo yongno. Ibo bono de Hong Kong no twi. Oh, Hong Kong ni si mo, Hong Kong ni. Yong te test thokari yong. Koi kotor ma man si babu. Oh, mar kamo. Oh. Mar kha, mar kamo. Yong chalano sasi din kha pair si di mo hai chosma kaisa. Sabun chikon cha kubunyo. Chopsana. Sabun chosma mo. Mo. Koi kotor. Oh, ni babun da muni dan bani changa. Yang ke chin tailor. Yang ke chin tailor, bo tailor bo wngna rwngo, singer bo wngna rwngo, hwnkhe bo momo bo swrwngna rwngo. Tailor bo wng tongmano, wng bo tongmano. Mera life, mera chance. Kiri tongmani, kiri tongmani bo hai. Hainta, bo all rounder singke. All rounder si bo, all rounder singke bo all rounder. Chin tailor jwkma bo hwnkhe. Hwnkhe bo tabuk ri subui tongo, ekdom thas khe ri subui tongo bo tabuk. Hwnkhe ang nokni ri kichi rok twi phaikha hwnkhe pura thik mani. Hwnkhe mose ang tasi siu je oro tailor rok tongo ne. Hwnkhe yo hwnkhe chosma rok boro man phai bo. Bo do, bo tailor phano bo tau tong yago rasa khai subui bo subui mano, tailor bai sub khi mano kasaro. Oh. Hwnkhe bo nwng push madam khai rwngo. Push madam bor khaimani swrwngkha. Oi, bor khaimani swrwngkha bo. Oi, sana rwngya le. Bor swrwngkha sakani push madam khaimani. Please madam, please. Ang tang nono interview nai tongo. O madam, amo khe Ratan Lal, Ratan Lal ni bihik. Chuklung Lal. Ei, Chuklung Lal hinsi do. Kwkhwrang Lal. Abole siliya. Bo khe ekdom pura serious khe ri subui tongo. Ekdom pura serious, bo mungsa phano siliya tabuk. Kri to tam kuar, kuar sasun noro. Ang Modi ni bihik to. Rible. Mo pura maranga. Modi ni bihik to tam. Nuru nukha, wai se bono. Ang saimiya. Ang saimiya. Bo, bai kisa mwsai phunuk siding kha. Ang mwsaiya. Oh. Oh, ya khuna, mwsai phunuk sidi. Ge, wai cha sina bor kita. Ya phuru je walai kha. Bor walai le. Bahan phuru se khim kan poi walai men. Sabo. Kathua bai walai. Kathua bai. Oh. Tam mungko kathua ro be. Kathua bai nung khlai. Bo ke tamsa. Ang ke kasing. Oh, nwng kasing no solia. Kasing de paiya. Nwng sinjo, sinjo. Eh, nwng aptir na ta. Busu da mo. Busu ele. Busu ele mo. Jamra. Eta mo jal rok rijak sauro. Ruwa. Ruwa hwnkhe kung kiri nangkha. Tongre, ma bai khe. Oi, tam rung tongkhe, tongri. Wahain pro buphang kaithang mano se role gorom, gorom, gorom. Bro, amma sab khosana sa oroni. Bai khe khosana. Oron de. Oi, tam khai ma kiri thang le. Kakrdi. Lathai pung khak ding ge. Wa rok mal tongma kha. Sor honani. Puro sor bai yango. Nukha, aswk khe chini jamra mwkhwi ma thoka, amswk ma thoka. Mairang muyung se swlai ma cha siu hari, yak rok se swlai ma cha tong siu. Omo hwnkhe bai thar, o thar, sorry. Tam hwnai bono de, tam se kam no. Chamudai hin chamudai. Ma tam hwnwi se nwng. Ani nokni fan nosto wng thangkha ekdom. Miya horo fan sara se ma thusiu. Hwnkhe tini a logi o twi phaijak da sendro no. Mo fan mo se chikon sa phano tlang sinai mo. Ano aro se fan kotor nangya. Chikon cholu. Ar tan se. Mo se tei speed wngnai hai da. Mo speed wngnai. Edi kotor ida. Ida aro speed ibo ida. Lower ta aro speed ibo. Mon chanai hai. Hai phano ang nai ta bom tlang da. Moro mai than than ai than. Ai rom de mo hai ke. Rom gari. Ede, ede speed ra. Do speed do, ekdom high do. Mon chao hai da? Mon da? Ani ang sakla? Ani ang sak de? Pas phaila sa oro no barase. Phaiyale. Pedi kwtal open khai tongo, pedi kwtal. Omo, omo bahai jar nai na do. Omo hai rok le lai ni amo kwlai khe bai ni no. Omo hai rok sare. Omo da. Bahai ba bo. Omo da.